Plano kan 74 si anyos na si Lola Valentina Espiritu kan Barangay 1 EMS Barrio Legazpi City na purgahonan sa iyang makuapo. Gusto niya kayang makasiguro na ligtasan sa iyang 3 anyos na apo sa daing datang epekto kan bulati sa salud. Istorya niya, interong nag-agi sa deworming ang sa iyang mga aki. Nahiling niya daaan maray na epekto kan pagpapadiworm, arog kan pagkakaigwanin mabaskog na salud. Kaya plano niyang aprobitsaran ang mas deworming kan Departamento di de Salud sa Bicol. Mahalaga para sa bata. Importante kasi maalis yung mga ansat kanya. Hindi mm, maganda yun para maraming maka-avail dahil walang bayad. Oh, magaling yung project na yun ng DOH. Kakatulong sa may hirap. Sigun sa Regional Soil Transmitted Helminthiasis Program Coordinator kan DOH Bicol na si Mildred Tianes, tama ang desisyon ni Lola Valentina Hulit na makakatabang ang pagpapapurga sa pagtalubok ang sarong aki. Katunayan, sabi niya, kada anum na bulan kinakaipuhan na mapurgaan mga aki, magin ang mga adult bilang proteksyon kontra bulate. Sa deworming po kasi natin, lalo na sa mga bata, kapag po kasi hindi tayo nag-deworm, lalo na kung exposed po yung mga bata sa mga risk factor na pwede magkaroon ng bulate, pwede po kasi yun na magkaroon ng mga sintomas na halimbawa po, apalagian sumasakit yung chan, mga nagsusuka, mga ganun na pwede po mag-lead na, syempre, nagka-absent po yung mga bata. So, yung iba naman po, pag talagang madami na din po yung bulate, madami po mga epekto na nakakaroon po ng mga, yung iron deficiency anemia, yung iba naman po nakakaroon ng malnutrition. Apuera sa pagpapapurga, importante man na maging malinig sa sadiri asin sa palibot. Pangontra sa bulate ang tamang paghugas nin kamot, pagsuulot nin chinelas, asin dapat na nalulutong maray ang mga pigkakakan arog kan gulay asin karne. Po infected na po nung bulate, tapos po dumumi po siya. So yung dumi niya po, may kasama na po yun ng mga um, I'm um, infected po na eggs po nung bulate. So pwede pong yung halimbawa kung may bata po na naglalaro dun sa lupa tapos na na nakuha niya tapos pwede hindi siya naghugas ng kamay, kumain siya, pwede na po yan maipasa sa kanya. Madami din po na kaso ng bulate. Meron pong mga cases na nam, namamatay talaga kasi nagkakaroon po ng intestinal obstruction or nababara po ng bit ng yung bituka, nababara po siya kasi sobrang dami na po yung worms. Sa mga mauwat na mag-approbit sar kan mas deworming kan DOH Bicol, pwede sar na magpasiring sa rural asin barangay health unit sa kada lugar para sa libreng deworming medicine. Pwedeng magtumar ka mga aking sarong taon ng edad hasta 19 anyos. Uh, libre naman po yung deworming medicines natin. So yung mga magulang po makipag-coordinate na lang po. Halimbawa po hindi pa nag-aaral yung mga bata. Makipag-coordinate po or pumunta po sa mga Uh, barang health station nila or uh, rural health unit, city health office speed po nila para po malaman din po kung kasi usually po yung iba po per barangay naman yung activity nila. Mientras tanto, sa datos kan departamento, abuto na sa 2.5 milyon ang naipanaonindang deworming medicine sa bilog na rehiyon ngunyan pa bulan in Enero. Dugang na 2.5 milyon ang ipapanaon naman kan DOH Bicol sa maabot na Hulyo. Para sa mga baretang tatak Bicol, Jennifer Pulinar.